Demek, ürmetli vatandaşlar, al-azırda bizim studiyamızda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ yolbaşçısı ve Qırım musulmanlarınıñ müftisi Emirali Ablayev. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Müfti bey. Aytıñız, mümkün olsa, özüñiz kanalnı seyir etesizmi vaqıt olğanda? Elbette ki, mıtlaqa. Saba qalqtıq, hemen onı qoyarıq, aqşamacas çalışır. Maşallah, pek güzel. Nasıl olur ki baqmaycağımız, çünki haberlerden alıp varılan nasıl doğru, nasıl hata, nasıl yañlış, biz bunları bilmemiz kerek, diñlememiz kerek, başqa türlü olmaz. Elbette, bütünley razımız. Emirali ağa, baqıñız, aslında Millet telekanalında bir sıra diniy proyektler bar, öylemi? Elbette. Ve şu diniy, yani yayınlarımıznıñ baş maqsadı, halqımıznı yavaş-yavaş, adım-adım mubarek Allahu Tealâdan bizge berilgen İslâm dinine qaytarmaqtır. Ve mümkün olsa, siz, elbette, yani Qırım musulmanlarınıñ ömürinden bütünley haberdar olğan büyük-büyük bir hızmetimizniñ başı olaraq aytıñız. Bizim bu işlerimiz, zametlerimiz, yani barem bir fayda tiydiremi? Zaya ketmeymi? Milletimizge yani. Sormaq, elbette ki, mıtlaqa. Bismillahirrahmanirrahim. Bilesiñiz, dört seneni biz bu bugünleri tap on sene evel yaşadıq da, böyle bir sevinç, quvanç günlerimizi. Amma maalesef o millet olaraq oña Sevindik amma, quvanamadıq. Çünki bir telekanalımız bar edi. Naptılar, yaptılar, onı milletin başına bir belâ yaptılar. Amma, bilisiñiz, bugün yeni bir adım, yeni bir saifeden, yeni bir gönülle, istekle insanlarımızın burada çalışmaları, elbet bu, baqacaq olsa, bir zor mesele, qıyın mesele. İnsan Er vaqıt böyle eline cesuretini alıp da yola çıqamay. Düşünüy, aceba, men oraya varırsam ne olur? Oradan soñ ebirki ostanovkaya qadar ne olacaq? Ondan ebir daa o yandaki ostanovkaya qadar ne olacaq? İnsan bunı düşünür. Genç olsun, qırcıman olsun, deliqanlı olsun, yigit olsun, aqay olsun, farq etmez. Elbette ki, amma insan eñ birinci düşünecek şeyi bu. Ana Vetanda Ne qadar zorluqlar olsun, ne qadar qıyınlıqlar gelse de, onı er kes bilsin ki, o zorluqlar geçecektir. O zorluqlar geçtikten soñ öyle bir güzel bir meydanlıq kelecektir ki, İnşallah. o qadar güzel, çünki o zorluqları geçmeden o meydanlığa çıqamazsıñız. O eminlige çıqamaz kimse. Evimde oturayım da, er şey güzel olur, ondan soñ men gelirim, o eminlikte, o güzellikte, o meydanlıqta yaşarım, qonuşırım. Olmaz. İşte bugün ATR, bizim bugünki Millet telekanalımızıñ dört yıllıq, bu bir şey degil. Dört sene nedir ya? Dört künlük kibi bir şey. Çünki Peyğamberimiz dey, 80 sene a bu qapıdan girdi, öbür qapıdan çıqtıñ, 80 yıl keçken. Bir odanıñ içi. Amma dört, dört yılın içindeki bugün telekanalımızıñ bu seviyeye gelmesi, elbette ki, bilesiñiz, elbet, zor, çoq zor. Çünki eñ zorluq olanı tek bir dane bir şey, cesuret. Qızlarımıza da, oğlanlarımıza da bu, bunı, bu cesüreti ellerine almaları kerek ve qorqmaq kerekmey. Siziñ hizmetiñiz milletiñiz içün, bütün insaniyet içün. Burada bütün yaptığıñız iş milletimize añlatmaq nedir? Güzellikleri de, qıyınlıqları da, yamanlıqları da, adaletsizlikleri de, adaleti de añlatmaq. Çünki bu böyle bir bir ploşadkadır burası, böyle bir meydandır. Onıñ içün Dört seneniñ içinde yapılan işler elbette ki, maqtamaq istemeyim, Allah nazardan közden saqlasın. Amma biz ümüt eteyik, çünki bu olacaq, olacaq bir şey, bir şeyden bellidir diye bir kelime bar. Onıñ içün bugün Millet telekanalımızıñ dört seneniñ içinde bu bu seviyeye çıqması çoq güzel, çoq güzel. Amma menim sizlere bütün buradaki çalışan yigitlerimize, qızlarımıza, Müdirine, yardımcısına, er kese bunı söyleyim ki, qorqaq olmayacaqsıñız, cesür olacaqsıñız ki, yalan qonuşmayacaqsıñız, yeter. Başqa hiç bir şey kerek, bilgiñiz zaten yeter. Oqursıñız, oqursıñız, daa oqursıñız, zaten o, siz çalışmasañız, toqal pıçaq kibi olursıñız. Çalışırsañız, çoq keskin olursıñız, bilgiñiz çoq üskün olur. Onıñ içün burada yeter ki. İstek olacaq, çalışmaq kerek olacaq. Kime? Arekette bereket. Milletiñize. Elbette, men bellesem, bunı da qayd etmelimiz ki, Müfti beyimizniñ aytqanı kibi, cesaret, ebet, bu eñ müimdir ve milletine, Vatanına hızmet etmek, işte bu duyğularnen biz, yani bu duyğularnı is etemiz ve er kün işke kelgenimiz vaqıtta, yani bu duyğularnen faydalanıp, bu, bunı is etemiz ve milletimizge hızmet etmege ep devam etemiz. Men bilesem, Millet telekanalınıñ komandası pek cesurdır, kerçekten de, çünki birinci adımlarını yapqanda biz epimiz hatırlay, hatırlayıq, nasıl zor künlerimizni de keçirdik, amma şimdi çoq şükürler olsun, Biz, işte, böyle güzel studiyamızda, ana Vatanımızda böyle güzel yayınlarnı yapmağa imkânımız bar. Elbette, ilerleycekmiz, mıtlaqa. Çünki bizim ögümizde bir çoq maqsatlarımız turmaqta. Ve eñ esas maqsadımız, bu, milletimizge, ana Vatanımızğa hızmet etmektir. Ve kerçekten de maqsadlarımıznen, maqsadlarımıznıñ birisinen alâqalı sual, ocam, şimdilik halqımıznıñ maneviy İnkişafına, halqımıznıñ maneviy tasiline eñ ziyade yardım etken insanlar bu yerler, yani yerli köylerde, qasabalarda, şeerlerde çalışqan imamlar, ocalarımız. Ve, yani Qırım musulmanları diniy idaresiniñ pek büyük tecribesi bar. O tecribeniñ özüne dayanaraq bizge bir tevsiye beriñiz. Nasıl etip halqımıznıñ salmaqlı bir qısımına añlatayıq ki, qırımtatar medeniyeti ve islâm dini biri-birinden ayırılıp turmağan bir qısımlar, olar biri-birinen uzviy şekilde bağlı. Nasıl etip añlatayıq? Şimdi bunı eger Allah içün söyleycek olsaq, biz bunı on sene evel başladıq. Bütün şeerlerde, ilçelerde, köylerdeki Meclisimizniñ reislerinden, rayon imamlarımızıñ, din cemiyet reislerimizin episiniñ birlik-beraberlikte çalışmaları içün böyle bir qararımız bar edi bizim. Medeniyetimiz, siyasetimiz, dinimiz, çünki hepsi qırımtatar milletiniñ uğruna çalışıy. Birisi başqa taraf, birisi başqa taraf, birisi başqasına, başqa devlete çalışan bir yolu yoq. Amma nesi bar? Çünki bazısı dey ki, biz dincilerden olamaq, bize kerekmey dincilik. Biz siyasiy insanlarıq, biz svetskiy insanlarıq. Medeniy insanlar. No, medeniy, medeniyeti, medeniyeti bilselerdi yanmazdım, amma onı da bilmeyler de, medeniyet, medeniyetli bir insan hiç bir zaman böyle qonuşmaz. Elbette, tabiiy. Men siyasetçiyim, men diplomatım, men bilmem kimim, öyle olmaz. Siyasetten dini qarıştırmañız. Ya, qardaşım, seniñ bir dene bunı düşünürse insan, yarın salağaçına yatınca kim köterecek seni? Siyaset de olsañ, diplomat da olsañ, kim olsañ ol, değil mi? İş adamı da olsañ, svetskiy insan da olsañ, amma sen musulmansıñ. Seniñ salağaçıñ kim köterecek? Kim o bütün merasimi alıp varacaq? Köyüñ imamı. Ya rayon imamı. Buraya gelende ne olacaq? Biz de desek ki, rayon, biz de imam olaraq, müftülük olaraq, biz siyasetçileriñ cenaze namazını qılmaycağıq. Biz namaza gelmeyenleriñ, camiye gelmeyenleriñ cenaze namazına, duasına varmaycağıq. Olurmı böyle ahmaqlıq? Estağfurullah, elbette olmaz. Olmaz, değil mi? Çünki o millet tektir. Bu tırnaq nasıl ayrılmasa bu etten, millet de öyle, medeniyetiñ de, siyasetiñ de, diniñ de. Amma, elbette ki, epsiniñ çalışan bir mesüliyeti bar. O da kendine mesüliyet alıy, men de kendime alayım, sen de kendiñe bir mesüliyet. Mesüliyet olmadan hiç bir zaman zafer olmaz. Hiç bir varıp çıqacaq yeriñe varamazsıñ, işiñi soñuna qadar beceremezsiñ. Her zaman yarısına keldiñ, bıraqır kitersiñ. A mesüliyet taşımaysıñ, değil mi? Er vaqıt çette otuysıñ sen. Amma bağıracaqta, laf etecekte, aşayacaqta birinci. Amma mesüliyeti taşımay insan, işte, biz, onıñ içün bizim bütün vaqıt böyle dereceler, biz er vaqıt yar yolda qaldıq. Amma bugün, bilemem, biz kimik, bugün diniy idare, Meclisimiz, hepimiz kimdik biz? Hepimiz bir insanıq, Allah'ın qulu. Amma her kesin bir mesüliyeti bar edi. Ne oldı? Bugün müfülük ayaqta qaldı. Qaldıq, çalışacaq, yapacaq, etecek, millet, Vetan, din bıraqılmaz, kitilmez. Amma, bilesiñiz, insanlar bunı añlayacaqlar. Amma hiç bir zaman insan milletime, bütün milletime böyle yapacam, böyle yapacam diyen bir strategiya, o aytqan bir kelime ya da şiar, bu yañlıştır. Meselâ, menden sorarsañız, men bugün on dene, 20 dene, 30 dene talebe yetiştirirsem, Benim içün büyük zaferdir bu. Ya, amma bunı yapamasam, quru bağırsañ, bütün milletime bu kerek, milletim o eken, milletim bu eken, ya, quru boş boğazdan laf etmeden iş bitmez. Her imamımız, her ocamız, medresemiz, köylerdeki, rayondaki olsun yazıcılarımız, olsun ocalarımız yapamazmı? Medeniyetli, kendisi kibi insan yetiştiremez mi? Yetiştirir. Ya bir dene, ya eki dene, ya beş dene. Ocalar talebelerinden baqtı ki, çoq zekki talebeleri var. Onlarla ayrıca vaqıt ayırıp da, olardan daa çalışabilir mi üstün? Çalışır. Elbette. Yapar. Amma bunı yapmasañ, bütün milletime eminlige nasıl yapacam? Nasıl? O balaban boş laf. Boş laf, milletim, milletim yapacam. Olmaz. Her insan elinden keldigini yapacaq. Her insan becerdigini, aqılı, kendiniñ bildigi imamsa, bala oqutacaq, din ögretecek. Qaç dane talebesi var bugün? Bir baqıñız bütün imamlarımızıñ. Qaç talebesi var bugün? Medeniyetli insanlarımızıñ, ocalarımızıñ, professorlarımızıñ qaç talebeleri var? Haydi baqayıq. Amma bir çıqarıñız televizora baq nasıl qonuşacaqlar, değil mi? Milletim, bilmem nem, bilmem nem. Onıñ içün bu mesele hepimiz yapacaq işimiz konkret olaraq. Bu qadar talebe yaptım, bunı oquttım, bu qadar oquttım, bunı, bunı yapmaq bizim boynumızıñ borcu. O zaman, elbette ki, bu millet ileriye kiter. Elbette. Ocam, bilesizmi, mına dört yıldan berli çalışamız ve işimiz Keter eken, biz özümizni çoq raat duyamız. Çünki bilemiz ki, eger de bir de bir tevsiye, eger de bizge bir de bir tevsiye kerek olsa, daima Qırım musulmanları diniy idaresiniñ qapılarına qaqıp, yahşı, güzel tevsiyeni ala bilecekmiz. Bundan da ğayrı, Edip, aytmağa ister edik ki, biz qayd etmege ister edik, yani Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi ve Millet telekanalı işbirligi ile güzel bir proyektler, diniy proyektler dünyağa kelmekte. Ve bundan da ğayrı, bilemiz ki, çoqtan, çoq yıllar devamında beklenilgen bizim büyük camimizniñ qurulışı daima Millet telekanalında temel atmasından başlap, yani bu künge qadar minareleri ve onıñ qubbesi tiklengenine qadar Millet telekanalında ep yayınlana, kösterile bizim seyircilerimizge. İşte, men bellesem, Müfti beyimizniñ Qayd etkeni kibi, er bir insan, angi saada çalışmasa da, İslâm dinini bilse ve öz işini, yani içinde Alla qorqusı duyğusı olsa, öz işini güzel bir mesüliyetnen becerir ve güzel bu işni yapar. Elbette, demek, bugün bizim studiyamızda ilk musafirimiz olaraq Qırım musulmanları diniy idaresiniñ yolbaşçısı ve Qırım musulmanlarınıñ müftisi Emirali Ablayev bulunğan edi. Kelgeniñiz içün İçün çoq sağ oluñız, biñ Müfti teşekkür. efendi. Sağ Çoq sağ oluñız. oluñ. Teşekkürler. Biz ise, ürmetli vatandaşlar, yavaş-yavaş acayip bir süjetimizge keçemiz ki, onı bizim hadimlerimiz tırışa-tırışa azırladılar. Onıñ içün qıymet kessek pek yahşı olur. Elbette. İşte bu levhada, sayılı seyircilerimiz, bizim mühbirimiz Susana Refiyeva Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi ve Millet telekanalınıñ iş birligi aqqında tarif ete. Keliñiz, ep birlikte seyir eteyik.